Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, angton pen, arjuponta. Bogijan ti state along klembang phubang phiatum prabjen pen bainong nang pinangji pusi ke hang pedupo. Aroni phaingkorai CR ni Bogijan ti state along klembang phubang phimati sai ka chongda dun atum jiklo jon thom bainong kelong lepen iruipen ki pipon reson sang ata sitami jiklo jon thom kelong ledet ajok Bogijan ti state sai hempen mul phulani ti state an armu chejengpon. Armu kachi jengpon ahut lam thi kachi paklang pon laki Bogijan ti state alongside kachoklem kachongdat atum chiklo jon thombay nong kelong le lapet reson sang ata hei huise tami kelong le det ajok alang litum hemrit kachi langji aphan lapen kicho ki junji aphan kasik sak lason se osumar lo ki pecharli aphan an parta ki sokyun e kachi langji aphan kasik sak thedung si dulu lasila bangso ki songpen nang pajok nangji kelong nangji abay nong anta nang pinang pu lapen reson asang hai hui tami nang pinang pu pusi ke hang piduponlo. Alang litum akeong nang pinangji puta hang he. Alang litum kelong nangji anateng si je hang chot. Lasi labangso ateng kelongji aphan tami lamthi je paklang pon. Jong si labangso aputhak thangnat RDKN pon avi pulotangte. Kaprek angdeng aku jesong ponang kok pupusi. Andrew Yule ko limited pen. Bagan alongside kachongdat lapen office staff atum aphan. Apora teng pen sai ke klem anam lapen reson hai hui kipi ponji aphan chuning ripon. চকি হলা পেন ফিলিপ দিছো কাৰ্বি আংলং নিউজ ৰাস্তাত যে আহিবলগীয়া হৈছে আজি আমাৰ 3 মাহ দিন ধৰি দৰমহা নাই ৰেচন পাতি একো নাই আমি বৰঞ্চ কামহে কৰিছোঁ কিন্তু দৰমহা নাই ৰেচন নাই আমি চলিবলৈ দিগদাৰ পাইছোঁ আমাৰ গোটেই ল'ৰা ছোৱালী ভৱিষ্যত নষ্ট হৈছে আমি ইহঁতক পঢ়া লিখা কৰিবৰ কাৰণে টকা পইচা দিব পৰা নাই আমি কাম কৰিছোঁ যদিও মানে আমাৰ পেটত ভোক লাগি আছে সেইটো কাৰণে আজি আমি এই ৰাস্তাত ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে জাক জাক মজদুৰে তেওঁলোকৰ ঘৰত আজি কাৰোবাৰ ঘৰত চোলা জ্বলা নাই কাৰোবাৰ ঘৰত চাউলে নাই এনেকুৱা পৰিস্থিতিৰ মাজত আমাৰ ৰাইজে আজি দিনবিলাক পাৰ কৰি আছে তো এনে এটা পৰিস্থিতি আমি মানে আজি তেওঁলোকে আমাক বাধ্য কৰাই দিছে তেওঁলোকে আমাৰ কাম লৈছে 8 ঘণ্টা মজুৰি কিন্তু সেই মজুৰিৰ বিনিময়ত আমাক আজি না দৰমহা দিছে না চাউল দিছে না আমাৰ ঘৰ দুৱাৰবিলাক ভালকৈ বনাই দিছে গতিকে তেনেধৰণৰ পৰিস্থিতি আজি আমাক দেখা দি আমি আজি হয়তো বেমাৰ এটা যদি হৈ যাওঁ তাতো আমি ভাল ধৰণৰ চিকিৎসা পোৱা নাই ট্ৰিটমেণ্ট পোৱা নাই টকা পইচা পোৱা নাই আমাৰ মানুহে তেনেকৈ বেমাৰ আজাৰতে কেকাই মৰিবলগীয়া হৈ আছে তো তেনে পৰ্যায়তে আজি আমি 3 দিন ধৰি ভুগিবলগীয়া হৈছে আমাৰ আই আপত্তিকেইটা লৈ পেলাই আমি মানে আমাৰ যিটো বাগিচাৰ কৰ্তৃপক্ষ আছিলে তেওঁলোকৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ 3বাৰ আলোচনা কৰিছোঁ 3বাৰ আলোচনাত আমি তেওঁলোকে কৈছে যে বোলে আমি দিম তেওঁলোকে কাগজত চুক্তি স্বাক্ষৰো কৰি দিয়ে যে আমি দিম বুলি পেলাই কিন্তু এই 3বাৰ আলোচনা কৰা সত্ত্বেও আজিলৈকে আমাক মানে এই চুক্তি স্বাক্ষৰ যিকেইটা কৰা আছিলে সেইখিনি আজিলৈকে কাৰ্যকৰী নকৰিলে এই কাৰ্যকৰী নকৰাৰ কাৰণে আজি 3 দিন ধৰি দৰমহা নোপোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে মানে বাধ্য হৈ পেলাই তেওঁলোকে আজি ৰাজপথত ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে প্ৰয়োজন কৰিবলগীয়া হৈছে গতিকে সেইটো এটা মোৰ অনুৰোধ থাকিলে যে আজি আমি এই মিডিয়াৰ যোগেদি চৰকাৰক জনাব খুজিছোঁ আমাৰ ৰাইজক যেন তেওঁলোকে এটা হেৰি উপায় দিয়ে আমাৰ এই মানুহখিনিক এই দুখীয়া মানুহখিনিক তেওঁলোকে এটা হতা দিয়ে আমি যেন চলি থাকিব পাৰোঁ আমাক বহুত বেছি নালাগে আমাৰ যিখিনি দিন মঞ্জুৰি কৰোঁ সেই দৰমহাখিনিকে দিয়ক ৰেচনটোকে দিয়ক আৰু আমাৰ যিখিনি পাবলগীয়া আছে PF গেছটি এইখিনিকে দিয়ক আমাক বহুত বেছি নালাগে আমি গোটেই হেৰিটো বিচৰা নাই এতিয়া আমি আমাৰ 500 আছে লেবাৰ হয় আৰু মহিলাবিলাক কিমান পায় এই দিনতে 250 টকা পায় হয় আৰু পুৰুষবিলাকো 250 টকা সমানে 3 মাহ হৈছে নেকি 3 মাহমান হৈছে এতিয়া হয় আপোনালোকে দাবী কি আছিলে আমাৰ দাবী আছিলে এই দৰমহা ৰেচন আমাৰ যিখিনি PF গেছটি থাকে সেইখিনি আমি সময়মতে পোৱা নাই টাইমলি জমা হোৱা নাই বুলি ক'ম আপোনালোকে এইটো দাবীটো এইটো ফুলফিল নহ'লে কি কৰিব যদি আমি আজি কাৰ্যসূচী এটা লৈছোঁ ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী এটা যদি এইটো পদক্ষেপত তেওঁলোকে যদি আমাক হেৰি কৰি দিয়ে মানে আমাৰ যিখিনি দাবী আছে সেইখিনি পূৰণ কৰে তেতিয়াহ'লে আমি মানিম আৰু যদি নামানে তেতিয়া আমি ভৱিষ্যতে এটা জংগী আন্দোলন ল'বলৈ বাধ্য হ'ম যদি এইটো আপোনাৰ দাবীবিলাকতো পূৰণ নকৰিলে মানে যিটো কামবিলাকতো বন্ধ হ'ব নাই আমিতো আজিৰ দিনটোহে কাম বন্ধ কৰিছোঁ এতিয়া আমি কালিৰ পৰা কামটো কৰি থাকিম যদি কাম কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে যদি কোনো এটা সিদ্ধান্ত নলয় তেতিয়া আমি আকৌ আলোচনা কৰি পেলাই বেলেগ এটা পদক্ষেপ ল'বলৈ বাধ্য হ'ম Nogawa long kacholang rem alam ki kedotang independent pen ki thordun Lok Sabha candidate aphan raikom sai khiatum kenep kangna
Independent pen Lok Sabha candidate kachipate dun abangphu Abu Sarma pu abangphu ke damtang apora hot Nogao along arloso kacholang rem lapen adai ke hang tap tangka ke hang tap alam ki ke dokok ajok alang libhan bhomti arani police rai komsai khi atum kenep kang nangpon alang li ke Nogao Lok Sabha constituency pen independent candidate pen kithor dun abangphu lu sitami alang li abang lamki ke do o ajok police sai khi aride puthot jingnang pon thulu Kardik Lekhel P School ahem kaheno etpen ajok education Richard Tokbi aphan Mesiana School ahem nang pivek tha pusi Lothan bang headmaster Borsing Ingtipen kachuning report Lakhang kora throk dwar bagore misi constituency ke parlo Kardik Lekhe LP School ahem kaheno etpen ajok Loki Charlie au somar atun kisung nang dokok lo pusi headmaster Borsing Ingtipen than pachini pon Athe tinga bang bak etpen ajok arvi janglote kili etpen osomar atum aphan engine so meme titi athe hem arlo anta langbung saide titi pen ajok osomar atum kedo ke thak akisong nang dokok titi lo puta pachini ponlu lapen han an kitun na hem sitami avelang nona mat ke aprang school a hemban alongsi tunbomlu lasi ting anta bak etpen ajok arvi janglote akisong dokok titi lo puta than ponlu Lapen boundary wall sitami kavidet penajok school ahem abang ason kana hokpon dokok titilo lasila haihui kadure kithe dung pen ajok non kedo bom BJP a sarkar atuma phanmate Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon man kedo CM Dr. Tuliram Ronghang lapet Duarbagore MSc mate education Richard Tokbi atum aphan lapen Duarbagore VDC chairman Sarkoi Dong pharatum aphan Prabjin pen labang so school ahem aphan mesen men kaselam ponji aphan choning riponlu Dolamara Pendorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Kardom, ini praksi dan Kardik Likhel isu kulong nang itu media particular nomor Surya Kardom Pajeglo, si nelimen lagi Sri Borsing Inti, dari dak Kardik Likhel isu kulong nili head teacher lo, si nili kulong kiduk kisung ada problem semuka nang abang kelasong je. Nil to school along building ban olo arji ding hoilo potsi mane ting ban abek pin lo ting ba iet lo lapen ke ceiling abek lo lapen ke door windows amokha lo sila so posili tuma akidu ka kisung nito somar tum aduk do arve jang lo pulote isia sak bak arve jang lo te la classroom ar lo langbung nang pleng set po somar tum mangela langbung thaksi pu nalo suni ta mane class ke do nang lason tanil tum chetong nang lo asi somar tum aduk do o asi mane bikhe ke hala KG nursery tum phan sab sob somar phan maksi kati so me nili tum school long building arji ding lo 2016 a hosi class building ke kikin masi lating ba ke bagya asi noni to school hoipen ka chuni ri ka tum ke da hello hai Duarbaguri education Richard Tokbi ke hai lang than chuni ri do ma prapjin pen aso school pairing major pairing na pia sonte nilitum ning sang loji la peso ke education pen jong ki si alang than chuni ri pen ka ako Karbi Anglong nong che thang plong CEM ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang tum cherapen de prapjin pen aso school phan major pairing nang pipo pusi nilihin pen banang pivegon pusi nilihin pen alang itu phan chuni ridun padi cream lo lepena solong school long lancho takalilang je boundary wall ta nilitu makinang sot athema dake Golaghat district pen chete bokti lo border lo aposi hormu mukhata safety ave je utensil mukhata lepen ke ahut pen la school long door window ta kabitang de lopot hand ahut ben bang plok ponjok ti towar chelat tum hedi la ot kelang no tum mane thoi pen ke chelat tum hand ta plok ponjok bal plok ponjok la son do la pen ko office room sta menong tum thelong dak ta menil tum ana safety abdelo mane hapine nil tum da mane pocket pen bang ke nil tum da an bang ke nil tum ta che khoros le nil tum yearly long jitu la annual grant to ke bang do la ke 10,000 vet nil school bang ke hedi mane pachune bang nil ke long do ti la si 10,000 pen make ke current bill ta nil tum yearly long 25 to 3,000 la sun ke bang do la si ala hai pen bang ta nil tum ke just do de la pela so long do tulang ako kitchen set chitami ave nil tum long
kitchen set tabi sila kitchen set kado kabis kami na prachin pe na pipo pusi alang itong phan choni ridun padi frame lo ak hai dakni itum kilo puji ho dolomara mate dwar bagori long UDC chairman la pente education niya na pena ko tulang Dr. Tuliran long hang alang litum kado cerap pen kaso school phan prachin pe nang lang po balaswa music repairing bang na pipo pusi choni ridun padi frame lo school Kohima along DC Personal Assistant aphan apran ke ended aputhak hamphanga song atum sodak pen chesong ponsi kapin rempon. Nagaland State Arlo Kohima along Deputy Commissioner DC Kedam Tang Arni a Personal Assistant Keja Lely Lawrence Mia Zahu apran karmudet aputhak hurchodutsi labang solam ki aputhak hamphanga song atum kache song asai dengpon lapuson adisi ki chok che pusi sodak pen pin rempon lo. Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee atum pen chepater pipon se arni se aparman langbung ding pi habar along ake joy pen se kelangpon ajaime kibipon Jaffa Karbi Anglong District Committee atum ahin pen kedamtang arni Joint Director along damsi Hospital pen kaheloving ahabar along ake joy pen se kelangpon je aputhak chingki chethan damsi laso ateng pen kedamtang arni kaprek ahabar along sitame Jaffa Karbi Anglong District Committee atum ahin pen chepater pipon si ake joy pen se kelang avar sai rat atum aphan panong pipon si ake joy pen kesu langpon longlu Lason si arwaji clonifying korai si arni le thot sitame lakhain koi Singhason constituency ge parlo langbung ding pi ahavar along langbung ding pi English ME school along havar aratatum aphan ake joy pen kesu langpon lu Lason si iriye keng kisu iphue pok kisu eno kang thong soar luatum osomar kachopa theatum aphan lapen eso kisu cancer akiso lapen government ahin pen kiduk det aratatum aphan hospital along ake joy pen kisu kachelang ponlong je aphan Ayushman Bharat akard sitame ake joy pen si semar piponlu Bangso ake joy pen kisu kelangpon along doctors do anatum sitame amithang asai cheklempon si kadukawe bang pharohini sose aratatum aphan doctors atum ahin pen ake joy pen kisu langpon longlu Bangso free medical health camp ke padopon along jasemet specialist doctors atum kache tong donatum amen lake Dr. BS Togbi Dr. SK Das Dr. Dengthong Teron Dr. Mindar Teron Dr. Nipon Inghi lapen Manja Block Primary Health Center staff atum lapen langbung ding pi sub center lapen asa do anatum chetong dun si mesen pen langbung ding pi habar aratatum aphan ake joy pen kesu langpon longlu Langbung ding pi ahabar along bangso free medical health camp ki bipon thek ajok langbung ding pi ahabar aratatum pen Jaffa Karbi Anglong District Committee atum aphan ningkang sampen akeru pipajerpon Free medical health camp ke padopon along National Health Mission lapen Health and Family Welfare Department Karbi Anglong Autonomous Council lapen Jaffa Karbi Anglong District Committee atum kacherap kacheto pen ake joy pen kiso kelangpon misen pen pachun pon thek ajok Jaffa Karbi Anglong District Committee along abidi sarkiri ronghang ahin pen kachoro bipajer ponlu lapen Jaffa Karbi Anglong District Committee along amephu sampri be ahin pen langbung ding pi ahabar aratatum kacheto dun pen ake joy pen se kelangpon along kiso kachepak dun thek ajok habar arat aphan meipu sampri be ahin pen kachoro pipajer ponsi kewang jelang arni sitame kaprek habar along lapuson asai kedeng pon along habar arat atum methanga ok apran kemisen je aphan nanglitum ahem thekup along ake joy pen kisu kelang pon along nelitum dowai hei hui lapen kisu kachelang dun je aphan choning report LP school along Jaffa pen organize health camp along pini nili tanang chetong lo nili Dr. Ranjit Timung child specialist Lasi non basically pini ke maximum school student atum sige bang lasi adung arai ke do tumta kachere megi aphan non ephong awareness hai hisab sini linang than po non ke kaphang ok por lo pot ke sota aja doi basically diarrhea non ke anko dengue season bang lo lasi adho ko tum ke penanga tum ke hem si treatment asapso pine e aphusu hile tu jat pen po hospital pon pede teti lasi usomara tumaki so bage hospital ponda prangsi me athemene aphu ke so kupi posi aphu ke so malahai lang nai to non ke Karbi Anglong ke malaria ke jumchet lo malaria ka velo sita non akimia ki so sibang bom lo dengue ki so age diarrhea polote jong si apoket dam aninge bang pu dam thor delon pressure ta bele mohadak hospital ke le an ke led delon te kapare ngi te sungku angko even dengue ta non ke season nangale lo mati bechenge
lasi halasuta hospital kidam ki lidlu pulonde lata ka siksa katura do kokta hai age nora bhoy bage awareness ai sab rata tum phani li pachini tum ke itum dengue outbreak hut dipu area nilia mata dudlo as a child specialist kalista like general duties in tum pulo mane source reduction mane chitim kapati yadhi medi lahai itum non mang khiwarna po mane langbung tapalong to ko pina tire mane hem tire do lahai bang itum langbung bi beret ring ate hadak langbung dulu pelonte citim pati po larva do po ko citim ring tu po hala sa citim seng ke eheme dungarai pine ako munit tuhan cek thulu po inut phan cek lo pelonte hala dakta angko dengue do thuka po lason si spread bompo lasi non rada tuhan ka pachini itu ke dengue season nang lo kacire mek age big especially osomara tuhan ke apu ke solo pelonte arnisi meaning honne tum hospital ke damia phasini di milhin benjuni ro lapen non jafa pen along kaprek organize lang pu hala dak seta mane nilinang dun dedet puseta ba kaprek atuma doktor doi hala tumba la sonsi awareness na litum hanang pipo lasi kachire megi afan especially kang sampen de la ka phang okapor ke keso kiuni tum doji kapasi singjam pen lok ba pokoso pine lahai pen danglo khadi lasi awareness kacherok tok pen hospital ke damia phansine anuti de phata chuning rilo